Buenos días amigos, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien porque yo estoy excelente, dado por el hecho de que hoy es un gran día, el cual he decidido fundar una empresa llamada Camping Tour, con mi amigo Christopher y mi persona, Gerson Domínguez, la cual basa de turismo ecológico, camping y caminatas en la naturaleza. Aquí en esta zona va a ser donde nos vamos a ubicar, camping, rodeada de hermosa naturaleza, muy ecológico todo, y de hermosos cultivos sembrados por campesinos humildes.